nous allons parler de quand le miracle cessa. Und das Thema lautet, wenn Wunder versiegen. Alors nous allons prendre la parole dans le livre de 2 Rois, à partir du chapitre 4, à partir du verset 1er, Wir lesen 2. jusqu'au verset 7. Könige 4, Vers 1 bis 7. Finalement, l'huile miracle de la veuve s'est arrêtée. Und dann endlich kam das Öl der Witwe zum Stillstand. Pourquoi? Warum? Dieu a-t-il dit ça suffit pour aujourd'hui? Hatte Gott etwa gesagt, das reicht für heute? Cela ne peut durer indéfiniment? Das kann ja nicht ewig weiterfließen. Certainement pas. Sicherlich nicht. Alors, la Bible dit qu'il continue à verser. Die Witwe goss weiter mit ihrem Öl, Mais il n'y avait plus de récipient. bis es keine Gefäße mehr gab. La Bible dit, vite apportez plus de pots et de jarres. Und sie sagte, schnell, das nächste Gefäß. Prends-les n'importe où. Egal woher, gib mir egal was. Cette chose semble intéressante. Das scheint ja immer weiter zu fließen. Alléluia. Le premier verset, la Bible dit, une femme et d'autres de femmes, fils de prophète, cria à Élisée en disant, ton serviteur, mon mari est mort, et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. La parole du Seigneur, premier verset. Vers 1. Eine von den Frauen der Prophetenjünger wandte sich laut rufend an Elisha. Mein Mann, dein Knecht ist gestorben. Du weißt, dass dein Knecht gottesfürchtig war. Nun kommt der Gläubige, um sich meine beiden Söhne als Sklaven zu nehmen. Alléluia. Est-ce que vous pouvez comprendre la grandeur, la souffrance de cette dame? Versteht ihr, wie groß das Leiden der Frau gewesen sein muss? Son mari est mort. Ihr Mann ist gestorben. Tout ce qui lui reste, c'est ses 2 fils. Und alles, was ihr verblieb, waren ihre beiden Söhne. À l'époque, il n'y avait pas ce que nous disons l'héritage. Caïn. Und damals gab es kein großes Erbe wie vielleicht heute. L'homme n'a laissé rien. Der Mann hatte ihr nichts zurückgelassen. Seulement les dettes. Nur Schulden. Et maintenant, ce qui reste à la femme, c'est seulement ses 2 fils. Und alles, was dieser Witwe verblieb, waren ihre beiden Söhne. Elle a perdu son mari. Was ja schon schlimm genug war, dass sie ihren Mann verloren Et maintenant, on hatte. veut prendre ces 2 enfants esclaves. Aber jetzt wollten die Gläubige auch noch ihre Söhne wegnehmen. Est-ce que vous comprenez ce qu'on appelle esclave? Und wisst ihr, was es bedeutete, ein Sklave zu sein? Esclave, cela veut dire, ces jeunes gens ont perdu toute leur vie sur la terre. Diese jungen Leute, die ja noch ihr ganzes Leben vor sich hatten, waren jetzt kurz davor, alles zu verlieren. Ils vont désormais travailler seulement comme pour les créanciers. Und als Sklaven hätten sie nichts mehr in ihrem Leben gehabt, als allein für ihren Herrn zu arbeiten. Quelle était la position de leur maman? Und wie stand die Mutter dazu? Quelle était la souffrance qui était dans le cœur de leur maman? Welches Leiden muss sie verspürt haben? Et pourquoi Dieu a abandonné cette femme? Und wieso schien es, als hätte Gott sie verlassen? Parce que si nous lisons la parole, son mari craignait Dieu. Denn wenn wir das Wort lesen, da steht, dass ihr Mann gottesfürchtig war. Quelqu'un qui craint Dieu, Und einer, der Gott fürchtet, normalement Dieu exauce ses prières. dessen Gebet erhört Gott. Pourquoi il craignait Dieu, mais il a laissé que des dettes sur la terre? Wie kam es, dass dieser gottesfürchtige Mann seiner Frau nur Schulden hinterließ? Et maintenant cette femme doit payer tout cela. Und nun musste die Frau, eine Witwe, alle Schulden abbezahlen. Beaucoup de chrétiens Viele Christen croient que Dieu les a abandonnés s'ils ont des problèmes. glauben, Gott hätte sie verlassen, sobald sie Probleme bekommen. Ils sont découragés, Sind sie entmutigt, ils ne veulent plus prier wollen nicht et ils ne mehr peuvent
plus faire. können gar nichts mehr Mais tun. cette femme Aber diese était Frau, complètement imende. Ganz Ende pour le leben. Ganz leben im Wasser. elle se sentait vraiment, c'était la fin de sa vie. Mais la Bible dit Aber die Bibel qu'il alla vers un homme de Dieu. dass sie zu einem Mann Gottes ging, Il alla vers le prophète. dass sie einen Propheten Il aufsuchte, n'alla pas vers le monde. dass sie Hilfe nicht in der Welt suchte, Bien sûr que le monde l'a déjà abandonné. denn die Welt hatte sie schon im Stich gelassen. Personne ne l'a donné une solution. Keiner konnte ihr eine Lösung Personne ne geben. l'a donné l'argent. Keiner gab ihr Geld. Son dernier recours était voir l'homme de Dieu, le prophète. Also nahm sie Zuflucht beim Propheten, die letzte Möglichkeit, die ihr verblieb. Alléluia. Le verset 2. Und in Vers 2, Élisée lui dit, Elisha fragte sie, que puis-je faire pour toi? was kann ich für dich tun? Dis-moi, quand tu es à la maison, Sag mir, was hast du im Haus? dis frère, c'est vrai que c'est un homme. Est-ce que cette question est vraiment polie? Il est venu voir l'homme de Dieu, il dit rien. Eine verzweifelte Frau kommt zum Propheten und sagt, ich habe nichts. Et vraiment, au point, il veut prendre les enfants. Man will mir schon meine Kinder wegnehmen. Et l'homme de Dieu lui dit, Und dann sagte der Mann Gottes, qu'est-ce que je dois faire pour toi? was soll ich für dich tun? La femme dit, et le serviteur lui demande, Und fragte, tu as quoi à la maison? was hast du im Haus? N'a-t-il jugé le Garnix? Bien sûr, j'ai rien. Je n'ai pas l'économie, Ich habe nichts c'est pour gespart. ça qu'on veut prendre les enfants. Deswegen will man ja meine Söhne. Je n'ai rien. Ich habe nichts. Alléluia. Ben, regarde-toi cette question. Si un homme de Dieu te posait cette question, après avoir posé ton problème, comment tu vas répondre? Und jetzt mal ganz ehrlich, wenn du in so einer Situation den Mann Gottes aufgesucht hättest und er hätte dir so eine Frage gestellt wie, was soll ich für dich tun, was hast du? Wie hättest du reagiert? Wenn ich bin ehrlich, ich Mokobe, ich werde sofort nach Hause gehen, ich sterbe zu Hause. J'irai à la maison rapidement pour mourir là-bas. Je ne vais pas vous mentir. Ich möchte nicht lügen hier, Je suis venu, aber ich bin j'ai gekommen un problème. mit einem Problem. Ich bin im Ende. Je suis vraiment à la fin Et puis je te demande l'aide et tu me dis, tu as quoi toi-même? und bitte dich um Hilfe und dann sagst du, was hast du, du selber? Et la femme répond, Und die Frau antwortete très polie. in aller Écoutez, Höflichkeit, mon frère, ma soeur, ne perdez jamais votre contrôle devant toute situation qui est devant vos yeux. egal welche Situation vor deinen Augen ist, egal wie schlimm dein Problem ist, verliere niemals die Selbstkontrolle. Continuez à faire confiance à Dieu. Du musst Gott weiter vertrauen, Continuez à être vraiment enfant de Dieu. dich immer verhalten als Kind Gottes bleiben, allen Respekt bewahren. Alléluia. Halleluja. Elle répond vraiment poliment. Sie antwortete mit aller Ta Höflichkeit, servante n'a rien du tout à la maison qu'un vaset d'huile. deine Magd hat nichts im Haus als einen Krug Öl. C'est tout ce que j'ai. Das ist alles, was ich habe. Et l'homme de Dieu dit ceci. Va demander au dehors des vases chez tous tes voisins. Geh und erbitte dir auf der Gasse von all deinen Nachbarn leere Gefäße. Des vases vides. Et n'en demandez pas un petit nombre. Aber nicht zu wenige. Das ist normal, non schlimm. Là, ça devient encore pire. Qu'est-ce que je vais faire avec les bouteilles vides? Was soll ich jetzt auch noch mit leeren Flaschen? Die Zeit, wo ich komme in Deutschland, Quand j'arriva en Allemagne, tous les bouteilles étaient jetées. da schmiss man Flaschen einfach so weg. Après avoir boire, on jette. Plastikflaschen wurden einfach in den Müll geworfen. Et à l'époque, ce n'est pas comme aujourd'hui où nous allons faire ramener les bouteilles pour recevoir quelque chose. Also waren sie damals noch nicht einmal ein paar Pfennige Pfand wert. Mais comment il me demande d'aller chercher les bouteilles vides? Vous, où aller avec? Was Où je ist vais das avec? jetzt wieder für eine Demütigung und für eine Verrücktheit, dass ich leere Flaschen sammeln gehen soll? Vide. Comment? Et puis, c'est tous les voisins. Und jetzt auch noch bei allen Nachbarn klingeln und nach leeren Flaschen Et fragen? beaucoup de voisins
connaît ma situation. Wobei doch viele Nachbarn meine Situation Il kennen. sait que normalement, vraiment, les créanciers sont à la porte pour prendre mes enfants. Dass die Gläubiger schon an der Türschwelle stehen, um meine Söhne wegzunehmen. Naturellement, tout le monde va se moquer de moi. Dann werden sich alle lustig über mich machen. Il va dire ici, il va là-bas, de bord, il va une flash, il est flash. Ich sei verrückt geworden. Ah, Dass ich jetzt auf die Idee komme, nach Lehren je crois qu'à cause de la dette, sa tête a bougé un peu. Wegen der Schulden ist sie jetzt verrückt geworden. Alléluia. Jetzt sammelt sie leere Flaschen. Mais la Bible dit, Aber in der Bibel steht, écoutez encore, hört her, quand tu seras entré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. dann geh heim, verschließ die Tür hinter dir und deinen Söhnen. Tu mettras de côté ce qui seront pleins. Gieß Öl in alle diese Gefäße und stell die Gefüllten beiseite, Un miracle, pour qu'un miracle s'opère dans ta vie, sodass ein Wunder in deinem Leben geschieht. tu as besoin d'une bonne coopération. Bedarf es einer Kooperation. Vous me comprenez bien? Versteht ihr? Le miracle, pour que ça opère dans ta vie, So das Wunder in deinem Leben tu geschieht, as besoin vraiment d'une bonne coopération brauchst du Partner, mit denen du zusammenarbeiten kannst. avec l'homme de Dieu Hier war es der Mann Gottes et verehrt, croire à la parole qu'il te prêche. und der Glaube an das Wort, das er dir predigt. Il n'y a aucun miracle sans la parole de Dieu. Ohne das Wort Gottes gibt es kein Wunder. Rien. Nichts. Tout se passe par la parole de Dieu. Alles geschieht und kommt zustande. Même si que la parole semble difficile. Auch wenn dieses Wort schwierig scheint. Parce que vous voyez que la manière où l'homme de Dieu avait parlé à la femme, c'était vraiment, tu ne peux pas croire. Quelqu'un qui a la souffrance, tu lui dis, allez ramasser les bouteilles vides. Natürlich betrachtet war es eine Unverschämtheit, dass sie mit einem Problem zu einem Diener Gottes kam und der sie dann aufforderte, leere Flaschen zu sammeln. Mais la femme devait coopérer. Aber die Frau hat kooperiert. Elle a fait exactement ce que l'homme de Dieu lui a dit. Sie hat das Wort des Dieners Gottes ganz genau umgesetzt. Et non seulement l'homme de Dieu, je veux que tu comprennes, elle a fait selon la parole que l'homme de Dieu a prononcée. Sie hat das Wort, das der Mann Gottes verkündet hat, genau umgesetzt. Tu veux un miracle dans ta vie? Du willst ein Wunder in deinem Tu Leben? veux un miracle dans sa vie ici présent? Wer hier möchte ein Wunder in seinem Leben? Amen. Moi, je veux un miracle. Ja, ich möchte ein Wunder Si in tu meinem veux un Leben. miracle, tu as besoin maintenant, même où je prêche l'évangile, de coopérer avec la parole que je te prêche. Kooperiere mit diesem Wort, das ich dir predige. De laisser le Saint-Esprit Lass den Heiligen Geist écrire cette parole dans ton dieses cœur. Wort auf dein Herz schreiben. Le Saint-Esprit est notre source. Der Heilige Geist ist unsere Quelle. Alléluia. Halleluja. Il y a encore une autre coopération que tu dois savoir qui est très importante. Und dann gibt es noch eine andere Kooperation, die hier sehr wichtig war. Nous sommes ici à l'église, Wir sind hier in der Gemeinde, les frères et les sœurs. Brüder und Schwestern. Alléluia. Parce que la Bible dit ceci. Denn in der Bibel steht, Il est bon es ist gut, que les frères et sœurs demeurent ensemble. dass Brüder und Schwestern in Einheit C'est quand zusammenkommen. c'est là il déverse ses bénédictions. Denn da gießt er seinen Segen aus. Si tu as une situation, Wenn du eine Situation tu as besoin de frères et sœurs dann brauchst qui du te Brüder und supportent Schwestern, dans la prière. die dich tragen im Gebet. Alléluia. Tu dois aussi prier pour les autres. Und auf der anderen Seite musst du auch für andere beten. On doit finir avec cet ego. Muss dein geistliches Leben nicht immer nur aus Egoismus bestehen. Seigneur, donne-moi. Herr, gib mir Seigneur, ma femme. meine Frau, Seigneur, mes Herr, enfants. meine Kinder, Seigneur, meine Mama. mein Alléluia. Amen. Nein. Nous devons prier aussi pour les frères et sœurs. Wir müssen auch für Brüder und Schwestern beten. Nous devons prier pour l'église. Wir müssen auch für die Nous Gemeinde devons beten, prier pour la ville, für die pour Stadt, notre pays. für unser Land. Nous devons prier chaque jour pour l'Allemagne. Jeden Tag sollen wir für Deutschland C'est ta bénédiction. denn das ist dein Segen. On est béni d'abord dans la ville et dans nos champs. Wie in der Bibel steht, gesegnet bist du in der Stadt und gesegnet bist du auf dem Land. Alléluia. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, dans le verset 5, in Vers 5, alors,
elle quitta. Sie ging von ihm weg Elle ferma la porte sur elle und verschloss et die sur Tür ses enfants. hinter sich und ihren Il Söhnen. présentait le vase et elle les versait. Diese reichten ihr die Gefäße hin. Maintenant, und c'était sie une coopération entre maman et les enfants. Das war die Kooperation zwischen Mutter und Söhne. Alléluia. Les enfants doivent coopérer bien avec les parents. Die Kinder müssen mit ihren Eltern kooperieren. Vous me comprenez bien? Wisst ihr, was ich meine? Das ist sehr gefährlich. C'est très dangereux. Papa sagt A, Si le père dit A, Kinda B, les enfants disent B, Maman C. la maman dit C. Vous avez déjà perdu. Wenn es in einer Familie so aussieht, dann hat sie schon verloren. L'homme de Dieu dit, Der Mann Gottes sagt, et toi und du et tes enfants, und deine Kinder fermez la porte schließt et travaillez ensemble. und arbeitet zusammen. C'était superbe, vraiment connexion. Und das hat wunderbar funktioniert. La maman versait l'huile, Die Mutter goss das Öl les enfants lui donnaient les bouteilles und die vides. Kinder reichten ihr immer die leeren Et Gefäße qui an. allait chercher ces bouteilles vides chez les voisins. Und die Kinder hatten die ganzen Gefäße bei den Nachbarn zusammengesucht. Les enfants couraient de gauche à droite Die Kinder sind die ganze Straße hoch und runter gelaufen, pour aller chercher les bouteilles vides. um bei allen Nachbarn zu klingeln und nach leeren Gefäßen zu beten. Alléluia. Amen. Il faut qu'il y ait une coopération. Und darin bestand die Kooperation. Le Saint-Esprit est notre source. Der Heilige Geist ist unsere Quelle. Tant qu'il aura des cœurs vides Und solange es leere Herzen et gibt que nous irons là où Dieu le désire, sans restriction d'huile, coulera sans cesse, à jamais. und solange wir Gott folgen, ohne Begrenzung, wird dieses Öl immer fließen. Certains sont baptisés dans le Saint-Esprit et s'inquiètent de ce que cette expérience ne soit que temporaire. Manche sind mit dem Heiligen Geist getauft und fragen sich, ob diese Erfahrung jetzt nur zeitlich ist, Que l'huile ne tarisse. ob das Öl irgendwann versiegt. Je te rassure cet après-midi, l'onction Die Salbung demeure à jamais. immer. Quand Dieu te donne, Wenn Gott dir die Salbung une fois gibt, et une fois pour toutes, ist es ein für alle Mal. personne ne peut le prendre. Die kann keiner Même wegnehmen. Dieu lui-même ne peut plus le prendre. Auch Gott selbst würde sie dir nicht wieder wegnehmen. Mais pourquoi beaucoup leur onction est morte dans leur vie? Das Einzige, was passiert, ist, dass die Salbung in uns abstirbt. Parce que nous utilisons que le vase de notre cuisine. Weil wir nur mit den paar Gefäßen in unserer Küche beschäftigt sind. Parce que nous utilisons notre onction seulement pour nous-mêmes. Weil wir diese Salbung nur für uns selbst gebrauchen L'onction wollen. que Dieu t'a donnée, Aber die ce Salbung, die n'est Gott pas uns pour gegeben toi-même. hat, ist nicht für dich selbst. Non. Nein. Alléluia. Il est inutile de prier chaque semaine pour une fusion du Saint-Esprit, pour les mêmes prières, pour les mêmes choses dans la vie. Es ist unnütz, für eine Ausgießung der Salbung des Heiligen Geistes zu beten, aber immer nur in Bezug auf die kleinen Problemchen in deinem Leben. Alors que dehors, le monde entier attend d'être rempli. Während da draußen die Welt verloren ist und darauf wartet, erfüllt zu werden. Dans le livre de Proverbes 11, 24, la Bible dit tel qui donne libéralement des vies plus riches. Und in Sprüche lesen wir, dass der freigebig ist, immer mehr empfängt. Alléluia. Amen. Moi, j'aime le Seigneur. Ich liebe den Herrn. Si nous voulons les bénédictions de Dieu, Wenn wir den Segen Gottes wollen, si nous voulons bénéficier du Saint-Esprit, wenn wir in den Genuss der Salbung des Heiligen nous Geistes devons kommen, sortir de là où nous sommes fermés dans les 4000. dann dürfen wir nicht in unseren vier Wänden bleiben. Alléluia. Une assemblée de Dieu n'est pas un club privé, Die Gemeinde Gottes ist nicht irgendein kleiner Privatverein, n'est pas un musée. ist auch kein Museum. J'écris une lettre même à la cathédrale de Cologne. Ich werde einen Brief schreiben an den Pour Kölner. tous les touristes doivent connaître que cette église n'est pas un musée de tourisme. Alle Touristen sollen sich darüber im Klaren sein, dass dieser Dom kein Museum Là, ist. c'est pour aller adorer et glorifier Dieu. Dass der Dom gebaut wurde, um Gott anzubeten. Alléluia. Je m'imagine une chose. Je veux que si tu peux imaginer ça avec moi.
Und ich stelle mir da was vor. Vielleicht stellst du dir das auch vor. Le fils de cette femme d'Israël Wie die Söhne dieser Israeliten courant dans le riz durch die Straßen liefen et demandait à chacun, und alle Leute nach leeren Gefäßen fragten, avez-vous une jarre, haben sie vielleicht noch irgendein leeres Gefäß? un pot, Sei es ein Krug oder eine quoi Flasche, que ce soit, egal was. que je puisse emprunter pour remplir d'huile, s'il vous plaît. Irgendetwas, wo ich Öl reingießen kann, bitte. Vous me comprenez bien? Versteht ihr? Il courait Die jungen Leute rannten dans le riz, von Haus zu Haus demandant à chacun, und sie fragten überall, avez-vous une jarre, un pot, quoi que ce soit, pour que je puisse emprunter pour remplir d'huile, s'il vous plaît. haben Sie vielleicht noch einen Krug, den ich leihen kann, um dort Öl reinzugießen? Il faisait constamment des allers et des retours. Und so gingen die Jungs immer aus dem Haus und kamen wieder, gingen wieder raus und kamen Certains wieder. chicaneurs devaient se plaindre. Und einige Beobachter machten sich schon lustig über sie. Combien d'autres choses allez-vous encore emprunter? Wie viele Flaschen wollen sie denn noch anschaffen? Qu'est-ce que votre mère fabrique? Was macht eure Mutter denn da im Haus? Das ist pas comique. C'était un peu drôle. À l'époque, la ville n'est pas grande. Damals war es nicht eine Großstadt, lebten die Menschen nicht in einer Großstadt. Quand tu entres chez le voisin, Nee, wenn du zu einem Nachbarn gehst demander quelque chose, und nach irgendetwas fragst, quand tu sors, sobald du da wieder raus bist, elle va aller voir l'autre voisin. erzählen sie es schon allen Nachbarn weiter. Mais qu'est-ce qui se passait? Parce que ces enfants sont venus me demander les bouteilles vides. Diese Kinder von dieser Frau, von dieser Verrückten. Et l'autre dit, mais il est venu aussi, elle est venue aussi chez moi. Die sind doch zu mir gekommen. Mais qu'est-ce que les mères fabriquent? Was macht die Mutter denn da? Nous devons connaître ce que les mères Wir fabriquent. müssen herausfinden, was die Mutter im Schilde führt. Alléluia. Alléluia. Et les enfants couraient toujours pour aller chercher les bouteilles. Und die Kinder gingen immer weiter von Haus zu Haus. Je me demande si quelqu'un a refusé de leur porter, de leur emprunter un récipient. Und ich frage mich, ob auch der Oui, mais très andere bien. Nachbar ihre Bitte verweigerte. Et on ne perdait pas. Ils ont contribué à faire tarir le flot. Und die Nachbarn, die ihre Bitte verweigerten, trugen dazu bei, dass das Wunder versiegte. Un tel égoïsme stoppe le miracle. Es ist Egoismus, der Wunder erstickt. Si nous sommes égoïstes, Wenn wir Egoisten nous arrêtons le miracle de Dieu. dann sind wir es, die die Wunder Gottes aufhalten. Alléluia. Halleluja. Quand nous voyons Dieu faire un miracle aujourd'hui dans la vie de quelqu'un d'autre, Wenn wir heute sehen, dass Gott ein Wunder im Leben einer anderen Person tut, glorifions Dieu, lasst uns doch verherrlichen. acclamons Dieu, Lasst uns parce que ton tour arrive. Denn du bist auch als Mais si nächstes toi tu es égoïste, aber wenn du Egoist tu bist, vas arrêter le miracle de s'accomplir dans ta vie personnelle. dann hältst du Gott davon ab, Wunder in deinem Leben zu tun. Alléluia. Halleluja. Nous pouvons coopérer au miracle de la bénédiction. Wir können zusammenarbeiten, um Segen und Wunder zu Ou erlangen. nous pouvons nous limiter à notre petite cuisine. Oder wir schließen uns in unseren eigenen vier Wänden ein und begrenzen uns auf unsere eigene kleine Küche. Certains peuvent critiquer, Sei es durch Kritik. mais cela ne doit pas nous arrêter. Entschuldigung. Aber auch wenn andere uns kritisieren, das sollte uns nicht aufhalten. Nous devons continuer à notre foi. Wir müssen immer weitergehen im Glauben. Nous devons continuer à notre espérance. Wir müssen weitergehen Nous devons continuer à faire confiance à Dieu. im Vertrauen zu Gott. Le fils de la veuve, Die Söhne der Witwe ont seulement souri. lachten nur. Les voisins disent, comme. Qu'est-ce que votre maman fabrique là? Wenn die Nachbarn lästern, was macht eure Mutter denn da? Keine information. Dann Keine sagten sie Information. nichts. Sie gaben Wer hat denn keine gelacht? Information. Sie lächelten nur, Dankeschön. Alléluia. C'est une coopération. Denn sie haben kooperiert unter sich. Vas a te dolce, croce maon, bringue, nix, oder? Alléluia. Vous savez, le diable a besoin d'une information. Wisst ihr, der Teufel sucht auch immer Informationen, Pour que le diable détruise ta vie, sodass er deine Pläne durchkreuzen il a seulement besoin d'une information. Dafür
Information. Lui-même n'a jamais d'information. Er selbst hat keine Ahnung. Dieu n'a pas besoin d'information. Dieu n'a pas besoin d'information. Gott auf der anderen Seite braucht keine Dieu Information. voit tout, Er sieht schon alles. connaît tout. Und er weiß alles. Mais le diable Aber der ne Teufel voit pas tout, sieht nicht ne alles. connaît pas tout. Und er weiß auch nicht alles. Sa force est d'avoir une information. Hat er nur durch deine Information. Et d'où vient, qui va lui donner l'information? Und wie kommt er an diese Information? C'est toi-même qui va lui donner l'information. Er bekommt diese Information nur, wenn du selber sie ihm gibst. Et vous savez, dans le jardin d'Éden, Und ihr wisst, im Garten Eden c'est Ève lui-même qui a donné l'information. war es Eva, die dem Teufel die Informationen gab. Satan a gesucht Information tu bekommen. Am Anfang, le diable cherchait d'avoir les informations chez Ève. Oh, schöne Madame, bonjour. Ah, schöne Frau. Oh, wunderbar. Wow. Was für ein schöner Ah, Tag. was ist los hier bei euch? Oh, Allez, c'est wunderbar. comment aujourd'hui? Comment chez vous? Ja, allez, c'est wunderbar. Est-ce que tout est vraiment bien? Oui. Oh, mais vous avez vraiment de très bonnes choses ici. Hein? Mais c'est vraiment Alléluia. super ici. Es ist wirklich schön hier. Ihr habt es echt schön. Oui, mais tout ça, bon, nous pouvons tout manger. Ja, genau. Er hat gesagt, wir dürfen alles essen. Mais, Außer disez pas. diesem. Alléluia, Chabi, tu gagnes l'information. Oh, parce que sinon, c'est mis tes corps, Dieu est vraiment méchant. Gott ist echt böse. Si vous Er ist mangez. gemein. Ich sag's euch, wenn ihr von diesem Mais vous serez comme lui. dann werdet ihr wie er. On a cette catastrophe passée. Yeah. Comme ça, la catastrophe arrive. Alléluia. Halleluja. Le diable fait savoir qu'il vous aime. Und der Teufel tut so, als würde er zu deinen Gunsten. Mais il t'a jamais aimé, il t'aimerait jamais. Aber er hat dich noch nie geliebt. Alléluia. Er hat noch nie zu deinem Wohl irgendetwas getan. C'est des garçons. Diese zwei Söhne, Qu'est-ce que votre maman fabrique là-dedans? was macht eure Mutter denn da? Qu'est-ce que vous voulez encore demander, vous? Warum fragt ihr nach leeren Flaschen? Was Pourquoi wollt vous ihr da? courez vers tous les voisins? Warum fragt ihr bei allen Nachbarn? Mais vous fabriquez quoi là-bas? Was fabriziert ihr denn da zu Hause? Dankeschön. Amen. Quand une information, dit L'information, juste aujourd'hui. il suffit d'un type qui dit information bekommen. Moi, je suis le seul à avoir ces informations. Weil der Heilige Geist hatte das, der war da. Parce que le Saint-Esprit était là. Alléluia. Le miracle passe par la coopération. Wunder geschehen, indem du mit den richtigen Leuten kooperierst. Ils ont bien coopéré entre maman et les enfants. Hier haben die Söhne und die Mutter mit dem Diener Gottes La femme et le prophète, ils ont bien coopéré. Die Söhne, die Frau und der Diener Gottes. Dieu n'a pas changé les mêmes hier Gott et hat sich nicht éternellement verändert. Er ist derselbe pour qu'il fasse quelque chose dans ta vie. Und sodass er etwas in deinem Leben tut, Tu dois comprendre la parole. musst du das Wort Gottes verstehen. La parole est Alléluia et Das Amen. Wort Gottes ist Halleluja, Amen. Nichts, ich weiß aber, nein. Je sais. Alléluia. Mais, non. Halleluja, Amen. Amen. Und dann Klappe zu. Ok? Und das Wunder passiert in deinem Leben. Alors les miracles se passera dans ta vie. Le fils de Veuve sourit seulement. Die Jungs haben nichts verraten. Et ils savaient ce que leur mère avait décidé de faire. Sie wussten ganz genau, was ihre Mutter entschieden hatte. Et ils continuaient à emprunter des pots pour l'huile. Und sie liehen sich so viele leere Gefäße, wie sie bekommen konnten. Dieu a l'intention de nous oindre tous. Gott hat die Absicht, uns alle zu salben. Pas avec une goutte d'huile. Nicht mit einem Tropfen Öl, Non. Nein. Mais avec de fleuves. mit einem ganzen Fluss. Écoutez mon frère, ma soeur. Hört mir zu, meine Brüder. Quand Jésus a changé l'eau en vin à Cana, Als Jesus in Kana Wasser in Wein verwandelte, il n'a pas changé quelques verres. da hat er nicht nur das Wasser in ein paar Gläsern No. verwandelt, nein. Il a à peu près 700 litres assez pour boire pendant des semaines. Sondern eine große Menge, ungefähr 700 Liter, das hätte für Wochen gereicht. Assez pour prendre le bain de vin si désiré. Darin hätten
sie baden können. Au point que ça dépassait les mariés et les mariés étaient vraiment dans la joie jusqu'aujourd'hui. Es war so viel Wein, dass dieses Hochzeitspaar bis heute voller Freude feiert. Beaucoup de familles ont des problèmes. Viele Familien haben Probleme. Beaucoup ont des problèmes Viele Ehepaare haben Probleme, parce qu'ils ont laissé Jésus dehors leur vie. weil sie Jesus draußen stehen lassen in ihrem Leben. Cette famille, Aber diese Familie pendant le mariage à Cana, lud Jesus schon zu ihrer si Hochzeit Jésus ein. n'était pas là, Wenn Jesus nicht da gewesen ça wäre, se an passait diesem la Tag, catastrophe dans le mariage. wäre eine Katastrophe in Il ihrer n'y aura plus Ehe. de vin, il n'y a rien, il n'y avait pas la fête. Da hatten sie schon nach kurzer Zeit keinen Wein mehr. Mais merci parce que le Das Seigneur Fest Jésus était schien là. gescheitert zu sein, aber Gott sei Dank war Jesus da. Alléluia. Halleluja. Après que Jésus ait nourri les multitudes, Und nachdem Jesus eine große Menschenmenge ernährte, sättigte mit Brot und Fisch, c'est là où on va terminer aujourd'hui. an dieser Stelle wollen wir heute La schließen. multiplication des pains. Die Brotvermehrung. Écoutez mon frère, ma soeur, Hört mir zu, meine Brüder und Schwestern. personne n'avait demandé à Jésus qu'il a faim pour manger. Keiner fragte Jesus, ob er auch Hunger hatte. Tout le monde était là pendant 3 jours, 3 Tage lang. seulement pour écouter la parole. 3 Tage lang waren die Menschen da, um das Wort zu hören. Je veux que vous compreniez une chose. Sans la parole, il n'y a pas de miracle. Also, est-ce que tu voulais dire que pendant ces 3 jours, les gens ne demandaient pas à manger? Même après le midi, personne n'avait demandé à manger. Okay, also ich korrigiere, während dieser 3 Tage hat keiner von den Menschen nach Essen gefragt. Alle sind da gewesen, um das Wort Gottes zu hören. Denn der Ils Mensch, écoutaient la parole attentivement. sie hörten Jesus aufmerksam zu Ils prenaient la parole à leur cœur. und sie nahmen das Wort an in ihrem Herzen. Pendant 3 jours, 3 Tage lang. ils ont accepté la parole. Und sie empfingen das Wort. Jésus dit ceci, Und dann sagte Jesus, moi je pense plus pour vous. ich denke jetzt an euch. Non seulement la parole, Ihr sollt nicht nur das Wort je veux que empfangen, vous ayez aussi à manger. ich möchte, dass ihr auch etwas zu essen Et il bekommt. demande aux disciples, Und er bat seine donnez-les Jünger, à manger. gebt ihnen zu essen. Alléluia. Halleluja. Donnez-les à manger. Gebt ihr ihnen zu essen. Les disciples, Und die Jünger ils sont égoïstes. waren ein bisschen egoistisch. Oh, mais, Wir sind ja ein peu egoistisch. mais nous n'avons rien. Aber wir haben doch gar Et nichts. ici, il n'y a pas de supermarché. Il n'y a pas de supermarché. Jésus dit, mais vous avez un peu de pain Aber et Jesus du sagt, poisson. ihr habt doch noch ein bisschen Brot und Fisch. Oh, mais là, c'est bien Dieu, mais voici ce que je me dis. C'est intéressant. Jésus dit, donne. L'égoïste donne. Jesus sagte, gib es ihnen. Celui qui Egoisten. donne Denn wer gibt, reçoit un miracle. der empfängt ein Wunder. Alléluia. Halleluja. Jésus dit, donnez ce que vous avez. Sagte Jesus, gebt das, was ihr habt. Et il vient comme ça, très un peu découragé, bon, un peu égoïste. Und sie kamen ein bisschen entmutigt. Ja, nous avons seulement ein ça. kleines bisschen widerwillig. Und wir haben Prenez. nur das. Voici les fichiers, les pains que nous en avons. Das, der Fisch. Alléluia. Mais Amen. c'est vrai que Jésus était dur. Aber sie hatten vergessen, dass Jesus Gott war. La Bible dit que Jésus prend du pain et le poisson, il coupe. Und da nahm Jesus das Brot, brach das Brot, zerteilte den Fisch. Et la multiplication s'opère. Und es geschah eine Vermehrung. Il y a aussi une coopération. Und da war auch eine Kooperation. Les disciples avaient le poisson et le pain. Die Jünger brachten das Brot und sie brachten den Fisch. Jésus avait la parole, Jesus hatte das la Wort, puissance du die Saint-Esprit. Macht des Heiligen Geistes. Et les miracles doivent s'opérer. Et les autres avaient reçu la parole. Die Menschenmenge setzte sich, hatte das Wort empfangen und setzte sich auf den Boden. Une très bonne coopération. Also hat alles funktioniert. Alle haben zusammengearbeitet und Le kooperiert. Seigneur est pris Der Herr et il y a betete. une multiplication de pain. Die Jünger teilten das Brot und den Fisch aus und es kam eine Vermehrung. Suivez-moi bien, mon frère, ma Jetzt soeur. kommen wir zu, meine Brüder und Schwestern. Le Seigneur Jésus, avant de partager la nourriture, Bevor der Herr Jesus das Brot brach, das Essen austeilte, il demande aux disciples,
er den Jüngern, fais-les s'asseoir. sagt den Leuten, sie sollen sich auf den Boden setzen. Alléluia. Est-ce que toi tu es assis? Sitzt du schon? Vous savez qu'est-ce que signifie assis? Wisst ihr, was ich damit meine, zu Je sitzen? pense que vous savez ça. Allez-y, Ja, ich sehe auch, Das ihr ist gerade- das ist nicht. aber das meine ich nicht. Dans ton cœur, In deinem dans Herzen, ton esprit, in deinem Geiste, est-ce que tu es assis en confiance en ce Jésus? voll Vertrauen in Jesus. Est-ce que tu crois que Jésus peut faire un miracle cet Bist du après-midi à ta vie? überzeugt, dass Jesus heute Nachmittag ein Wunder in deinem Leben tun kann? Est-ce que tu crois que Jésus peut changer ta vie, ta situation ce soir, cet après-midi? Dass Jesus heute Nachmittag deine Situation verändern kann? Oui, Ja, il peut le faire. kann es. Si nous nous faisons confiance, si nous sommes assis, il va le Wenn faire. wir sitzen, dann wird er es tun. Alléluia. Encore un petit point. Und da ist noch ein Punkt. Est-ce que tu es vraiment assis dans cette famille? Sitzt du wirklich in dieser Familie? Est-ce que tu as visité? Oder bist du Besucher? Jésus dit qu'il doit s'asseoir. Jesus sagte, alle sollen sich in Gruppen hinsetzen. Vous savez, dans une fête, Auf einem Fest tout le monde est assis. sitzen alle Les gens qui servent, und die Menschen, die dienen, ils vont aller donner là où les gens sont assis. kommen hin und servieren das Essen überall, wo jemand sitzt. Il y a trois Leute, là. Des Une paniers. personne, voilà. Des Un paniers. panier, zwei Teller. Hier, Et là-bas, Niman ist da, oder? il n'y a personne. Je passe. Alors, Mais Anne était assise ici. Mais maintenant, elle n'est pas là. mais c'est là, also eigentlich ist das Annas Platz, aber Anna ist nicht da. Quand elle est Niman ist da. Ich komme hier. Der n'est pas hier. Wo ist? Ist er? So weiter. Ah, tu as le deuxième billet. Ah, nein, il y a deux personnes. Voilà. Il war hier, niemand ist da, aber es kommt Il y a nicht. personne. Ich bin da. Okay? Bis Ende. Keine Angst. Jeder kriegt. Dein ist da. Ihr zwei Leute ist auch da. Ihr zwei Leute. Aber die beiden, du auch. Dein ist auch hier. Alléluia. Écoutez mon frère, ma soeur. Also hört mir zu, meine Brüder und Schwestern. Tout le monde mange. Alle haben gegessen. Tout le monde a rassasié. Alle wurden satt. Tant que nous venons à l'église, Solange ihr in die Gemeinde tant que nous kommt faisons confiance à Dieu, und solange ihr Gott Dieu va vertraut, nous visiter tous. wird Gott auch jeden einzelnen Si von Dieu euch me visite besuchen. aujourd'hui, Und wenn Gott mich demain va te heute visiter toi. wird er dich morgen Après demain va te visiter toi. übermorgen wird er dich Après demain va te visiter toi. Et que tout le monde nous serons visités par Dieu. So kommt jeder dran. Eines Tages hat Gott euch alle besucht. La Bible dit que tout le monde a rassasié et tout le monde a reçu du pain. Wie in der Bibel steht, alle bekamen Brot und alle wurden satt. Une très bonne nouvelle est que Und eine sehr gute Nachricht il y avait beaucoup de paniers qui restaient. ist, dass auch noch sehr viel Brot übrig blieb. Et qu'est-ce que nous devons faire avec tout ce qui reste Was maintenant? sollen wir tun mit dem ganzen Brot, was übrig bleibt? Jeter? Sollen wir es wegwerfen? Je vous donne un secret. Ich verrate euch ein Geheimnis. Ok? Les restes, Der Rest, prends, nimmt den mit amène und bringt ihn à la maison. nach Hause. Il y en a Banchaft, il y a d'autres zones qui restent à la maison. Denn da sind noch viele Leute, denen ihr es Il doit aussi, weitergeben il könnt. doit aussi se Zum rassasier. Beispiel Nachbarn, auch sie sollen Vous satt amenez à werden. la maison. Also nehmt es mit nach Hause. Alléluia. Halleluja. Tu veux aller à la maison? Also willst du auch was mitnehmen? Reste, tu amènes. Also pack Maman, den Rest ein. papa, maman, papa, Mama, maman. Papa, Le reste, les parents, tu pour les vois tes voisins, enfants, ton mari, ta dein famille. Mann, deine Kinder, Maman, papa, etc. Maman, papa, les enfants. Mama, Papa, Kinder. Chacun est. Dieu est juste pour tout le monde. Gott ist gerecht. Alléluia. Er denkt an alle. Il est juste pour nous visiter tous. Und er ist gerecht, sodass er niemanden
d'une chose. braucht nur eins von S'il dir. te plaît, mon frère, ma soeur, de coopérer avec Dieu dans sa parole. Kooperiere mit Gott in seinem Wort. Alléluia. Si nous voulons l'abondance, Wenn wir Überfluss nous wollen, devons obéir à la voix du Saint-Esprit. müssen wir der Stimme des Heiligen Geistes Et gehorchen. si nous obéissons à la voix du Wenn wir der Saint-Esprit, Stimme des Heiligen Geistes nous gehorchen, allons vivre l'abondance. werden wir im Überfluss leben. Et si là où je vous prêche Und l'évangile, während ich das Evangelium Gottes je suis envoyé par le Saint-Esprit cet après-midi sendet mich der Heilige Geist heute pour Nachmittag, te donner l'évangile. um dir das Evangelium Et si zu toi tu verkünden. reçois cet Wenn évangile, du dieses Evangelium nous empfängst, vivons l'harmonie dans le corps de Christ. dann werden wir in der Gemeinde, im Leib Christi, Et nous verrons la puissance de Dieu se manifester dans nos wir vies. werden sehen, wie die Macht Gottes sich in unserem Leben erfüllt. Et si nous voulons être inondés par la bénédiction, Wenn wir überflutet werden wollen mit Segen, alors déborde le fleuve. ja, dann lasst uns den Fluss zum Überfließen bringen. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester, quelquefois une personne a de vrais ennemis suscités par Satan. es kann passieren, dass ein Mensch wirklich Feinde hat, die der Teufel selbst auf seinen Weg gebracht hat. Il y a beaucoup de gens qui se demandent pourquoi toujours moi. Manche fragen sich, warum immer ich? Ich bin nur schlecht oder was? Est-ce que je suis mauvais ou quoi? Non, Nein, il y a des ennemis es sind Feinde, suscités par Satan. die Satan selbst erweckt hat, Les positions démoniaques. die einen dämonischen Widerstand in deinem Leben Mais il y a un darstellen. secret. Aber es gibt ein Geheimnis. L'onction de Dieu Salbung brise les jours. zerbricht das Joch. Ne cherchez jamais à perdre l'onction de Dieu. Also darfst du die Salbung Gottes Perdez niemals toute autre verlieren. chose, Du kannst alles verlieren, mais pas l'onction de Dieu. aber nicht die Salbung L'onction de Gottes. Dieu est la protection de l'enfant de Dieu. Denn die Salbung Gottes ist der Schutz der Kinder Gottes. Même si tu vas en combat au-delà, dans les portes du cas de l'ennemi, Auch wenn du gardez l'onction de Dieu. an den Pforten der Hölle kämpfst, die Salbung Gottes musst du immer bewahren. Quand tu as cette onction de Dieu, Denn durch diese Salbung Gottes, quand l'ennemi t'entoure, wenn der Feind dich umringt, l'armée de Dieu, l'armée des anges wird die Armee Gottes, va venir entourer tous tes ennemis et il va détruire tous ses ennemis. auch die Feinde ihrerseits umzingeln. Alléluia. Je sais que, Ich weiß, moi je sais que, ich weiß, si l'onction venait à disparaître, dass wenn die Salbung mich verließe, ses forces me dévorera comme le loup féroce. mich die Kräfte des Bösen verschlingen würden, wie Prêt à nous disséquer bereit mich zu zerreißen. en un instant. In einem einzigen Moment. L'ennemi, les critiques, se découragent, viendront. Feinde werden immer kommen oder Leute, die dich entmutigen wollen oder immer nur kritisieren. Mais celui qui est loin Aber wenn du gesalbt est wirst, invincible. bist du unbesiegbar. Alléluia. Tu es loin de Dieu. Du bist von Gott Il peut gesalbt. critiquer. Also lass die Leute reden. Il peut te décourager. Lass sie ihre Reden der Entmutigung Il peut te chercher à te détruire. vortragen. Sie mögen versuchen, dich zu Mais tu es zerstören. invincible. Aber du bist unbesiegbar. L'onction de Dieu en toi, Die invincible. Salbung Gottes in dir ist unbesiegbar. Alléluia. Halleluja. Vous savez, je vois des chrétiens qui pleurent. Oh, on m'a critiqué. Christen beschweren sich oft, oh, der und der ist On m'a böse. découragé. Oh, ich wurde kritisiert und oh, was für eine Entmutigung. C'est si grosse, mais te dire. Qu'est-ce que ne va pas avec ça? Moi, quand tu me critiques, Also wenn Leute mich kritisieren, j'ai pris mal à la joie. dann sage ich freue mich. Alléluia. Halleluja. Je suis supérieur. Das heißt, ich bin überlegen. Est-ce que c'est nécessaire de critiquer d'un peu naïf, bano? Hein? Est-ce que tu as vu quelqu'un aller pour critiser Non. Ici, il élève les choses. un clochard à la gare? Non. Si on te critique, Also wenn Leute irgendwie was gegen dich haben, si les gens te découragent, dich immer kritisieren und entmutigen si wollen, les gens parlent de toi, wenn sie immer schlecht über dich reden, c'est une bonne nouvelle. ja, das ist eine gute Nachricht. Alléluia. Il y a un esprit supérieur en toi qui fait la différence. Da ist so ein Geist der Überlegenheit in dir, der einfach den Unterschied macht.
Gardez ton onction. Bewahre deine Rien ne Salbung. changera. Gar nichts wird sich Le ändern. plan de Dieu Der Plan Gottes reste. bleibt. Alléluia. Et Halleluja. Amen. Amen. Et toi et moi, nous sommes indicibles. Wir sind unbesiegbar. Que le Seigneur vous bénisse. Gott segne euch. Fermez tes yeux dans la prière. Jetzt schließe deine Augen im Gebet. Après avoir écouté la parole, Nachdem du das Wort gehört hast, toi-même, là où tu es, da wo du bist, demandez un miracle de Dieu. jetzt bitte Gott um ein Wunder. Dieu est capable cet après-midi Gott ist fähig, heute Nachmittag, pour te donner un miracle. um dir ein Wunder zu geben. Et je veux que ce miracle s'opère. Und ich möchte, dass dieses Wunder geschieht. Il y a une bonne coopération cet après-midi. Heute Nachmittag kooperieren wir. Le Saint-Esprit est là. Der Heilige Geist ist da. La parole puissante est là. Ein mächtiges Wort ist da. Et Dieu a besoin Und Gott braucht. de te faire du bien cet après-midi. Gott möchte dir seinen Segen erweisen heute Nachmittag. Alles gut. Ja. Dieu veut te faire du bien. Gott möchte dir etwas Gutes tun. Moi, je suis plein de foi cet après-midi. Und ich bin voller Glauben, Pour un miracle dans ta vie. dass ein Wunder in deinem Leben geschieht. Pour un miracle dans ma vie. Dass ein Wunder in meinem Leben geschieht. Pour un miracle dans cette église. Dass ein Wunder in dieser Gemeinde geschieht. Dieu a envoyé sa parole. Gott hat sein Wort Que le ausgesagt, miracle n'est pas fini avec cette femme. dass dieses Wunder nie versiegte. Il continue à faire de ce miracle jusqu'aujourd'hui. Dass dieses Öl fließt bis heute. Parle toi-même à Dieu. Jetzt sprich zu Gott mit deinen Worten. Demande un miracle. Bitte ihn um ein Wunder. La Bible dit qu'il voulait prendre ces enfants-là comme esclavages. In der Bibel steht, sie wollten ihre Söhne als Sklaven Je ne nehmen. sais pas là où le diable t'a pris comme esclave. Ich weiß nicht, wo der Teufel dich als Sklave Je ne nimmt. sais pas de quel point tu es esclave. Ich weiß nicht, in welchem Bereich du Sklave bist. Mais ce que je sais, Aber was ich weiß, cet après-midi, heute Nachmittag, dans le nom de Jésus, in dem Namen sur Jesu, la parole de Christ que nous auf venons das Wort d'écouter, Gottes, das wir gehört qui haben, sort de cet esclavage jetzt au ist nom de raus aus Jésus. dieser Sklaverei. Le diable va lâcher cet après-midi. Il va lâcher. Der Teufel wird loslassen heute Nachmittag. Tu es un homme né de nouveau, un homme libre. Du bist neu geboren und du bist frei. Libre en toutes choses. Frei in allen Dingen. Père de gloire éternel Dieu, Vater der Herrlichkeit, ewiger Gott. maintenant je parle d'autorité et de pouvoir que tu nous as confié. Die Autorität, die du
Großes J'étais en train anvertraut de hast. briser toutes les chaînes. Und ich zerbreche alle Fesseln. Maintenant, dans cette église, In dieser à chacun de nous, au nom In puissant jedem de von uns, in Jésus, dem mächtigen Namen je Jesu. proclame la liberté, maintenant la délivrance Freiheit en und toutes les Befreiung choses, in jeder au Hinsicht. nom de Jésus. In dem Namen Jesu. Père, merci. Danke, Vater. Sois élevé, Sei erhoben sois glorifié. und sei verherrlicht. Père, Vater, mes frères et sœurs, alle meine Brüder und Schwestern, chacun de nous jeder von a uns demandé un miracle. hat um ein Wunder gebeten. Père, Vater, je veux coopérer avec ces miracles, avec eux ensemble. kooperiere Je mit prie mich que tu exauces la prière de chacun. und bete, dass du das Encore Gebet une fois cet eines après-midi. jeden in diesem Moment erhören wirst. Père, que tu Vater, écoutes l'écho de leur cœur das Echo in ihrem Herzen. dans le nom de Jésus. In dem Namen Jesu. Amen. Amen.